Vajtswv thiab mas. Lub sij hawm no peb ob peb leeg uas muaj ntsej muag nyob rau ntawm no tab tom ci qaib ua lub koob tsheej tu Tswv Yexus los yug, yog xyoo 2020 na. Ces peb npaj hais tias peb yuav noj ib pluag mov rau lub koob tsheej no. Yog li ntawd peb thiaj li npaj ib co nqaij qaib coj los ci rau peb noj lub koob tsheej no. Thov caw ib tsoom phooj ywg cov nyob deb nyob ze, yog tuaj tau yeej meem tuaj koom rau peb lub koob tsheej no, yeej meem tuaj nrog peb noj cov nqaij qaib ntau li ntau ntawm no. Hais txog nyiaj txiag mov noj tsis txhob txhawj hlo li, peb npaj muaj txhij muaj txhua huv tib si rau nej lawm. Tsuas yog nej tuaj coj lub ntsej muag luag ntxhi tuaj xwb, peb zoo siab txais tos nej txhua tus na. Yog li ntawd kuv muaj lus ua tsaug ntau li no xwb. Nias kiag nres mas. Tsis nias na. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm tus phooj ywg tab tom hais dhau los yog tus no na. Ces nws zoo siab caw tag nrho ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus tuaj koom nrog peb lub koob tsheej Tswv Yexus los yug xyoo 2020 no no ces phooj ywg koj puas muaj lo puav lus hais nyob rau hauv no ntxiv thiab? Kuv zoo siab kawg nkaus uas Vajtswv tseem tsom kuv tsom kwm kuv nyob ib xyoos los txog rau lub sij hawm no uas kuv tseem rov qab pom lub koob tsheej thiab kuv tseem muaj lub ntsej muag luag ntxhi tshwm nyob rau lub koob tsheej no thiab. Ib qho ua Vajtswv tsaug kawg nkaus, Vajtswv tsom kwm kuv, kuv thiaj li muaj lub ntsej muag luag ntxhi nyob rau ntawm no. Yog li ntawd kuv muaj lus li no ua tsaug xwb. Yog li ntawd ua koj tsaug. Thov nug koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem dab tsi? Kuv lub npe hu Txiaj Tsav, yog xeem Hmoob Muas. Koj nyob rau lub pawg ntseeg no cas? Yog li ntawd nyob rau pawg ntseeg zos 13, yog nyob rau xav Kws Kas Npas, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk na. Nyob rau Nyab Laj teb yom? Nyab Laj teb. Yog li ntawd ua tsaug ntau na tij laug. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav coj peb sawv daws mus saib kom tig thiab saib cov qaib no nws yuav ntxim qab npaum li cas na. Zoo kawg nkaus. Ntawm no ces twb ci, twb txhiab qaib tau muaj ntsis tas lawm ces tshuav ob peb tug no xwb. No na, lawv tab tom sib txeeb noj na. Sib txeeb cov uas nyob rau, muab hais los cov uas yuav poob yuav poob na. Kuv kuj tsis muaj dab tsi thaij thiab ces kuv muab lub xov tooj no thaij ces peb tsoom me phooj ywg sawv daws lam nrog saib. Cov uas ci tau lawm no ces nyob rau lub lauj kaub no na. Lub lauj kaub no puv lawm ces muab nqa mus lawm na. Yuav nqa mus rau tom no yuav muab txhoov, yuav muab cia zoo zoo. Tsis tas li ntawd xwb, phab tom no los kuj muaj cov uas ci nyob rau tom no tiam sis lub sij hawm no twb ci tag, ces uas tsuas tshuav peb tug lawm xwb. Tshuav peb tug, ho nyob rau tom no ces tshuav xya tug. Cov tom no ces tshuav xya tug, cov no ces tshuav peb tug. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov qaib uas ci nyob rau hnub no yog 120 kiv na, lossis 120 ciab na. Qee zaum kuv hais lus los nej yeej tsis to taub, tab sis kuv hais li no qee zaum ib txhia los nej yeej paub thiab yom. Tus no ci tau siav na. Dab rhuv xwb no, tab sis tau qhov muaj ntsis ib kub hnyiab zog lawm no. Qab kawg nkaus li na. Qab tiag tiag. Koj mas txawj ci tiag tiag. Yog li ntawd cov phooj ywg na, ces kuv coj peb los saib li no xwb. Ces peb yuav zaum no ces cov nqaij qaib no siav tas ces ntshe kuv coj peb mus saib seb lawv puas tau tshoob na, li cas ces peb sib ntsib rau ib pliag. Sij hawm no kuv tab tom los txog kiag rau ntawm no lawm na. Cov no yog cov rooj tog uas ib tsam ces yuav noj mov. Hauv no ces yog ua mov na. No ces yog nqaij qaib.